Je viens de la donner. Tää! Oh, Elmar siinä jälleen. Kuule, räägi Olsu Laaga, räägi temaga kanssa. Teillä on valenumber. No, mis asja? Teillä on valenumber. Kellega ma räägin, ma ei saanu? Mis vahetage, teillä on... Palun, anna Antsu mulle. Halloo? Mis teil mureks on? Mul on telekas katki, mul oleks vaja Antsuga rääkida, kas saaks tole ja Antsule telefon anda? Ma ei tea Antsu, ma. Hand? Ma ei tea mingit Hansu ka. Miks sul Hansu telefon siis on? No teil on vale number. Aada mis. Kuidas? Loe uuesti number. 5 3 7 0 4 2 5 5. Ei ole 5-0 mulle. Mitte 5-5. Aada, võtab uuesti korraks. 5 3 7 5 4 5 5 0. Vale number on ka. Aga kellega ma räägin? Peetriga. Ole, anna Antsu mulle, kui sa on õige number. Oota, kuule nüüd, ma loen uuesti häält. Nii, oota. 5 3 7 0 4 2 5 5. Halloo? Kuidas? Kas sul ole Antsu numbrit? Ei ole. Ei. Kalevi. Kalevi. Vaja, mis number oli? 67. Kohane Kalevi 67. Okei, Kalevi. Palid kirja või? Ja mis ukse number? Ukse, mina vaja oma maja seda. Okei, Kalevi 67. Aga siis... Ma olen poole venivast kaal. Aha. Ja mis see teedus asu on teil? Kuidas? Ja mis see teenustasu on teil? Ma ei saanud aru. Mis see teenustasu on teil? Teenustasu või? 12 eurot tund. 12 eurot tund? Aga mida kundi ma olen leema maha püüma? Mis see maha püüma? Ma olen leema maha püüma, et juhuks raha saada, aga ma pensionäär, aga mul juhuks raha ei tule üle niimoodi lihtsalt naela veel. 6 eurot võib maksta sulle maksima praegu. Ja mina siis lapsedas tead, et teil on loges midagi päris palju. Tema oleks mul ilma töötada, ei täna selle raha. Teil on 6 eurot tõid, see on kõik kõnni töö. Kuidas? Teil on 6 eurot tõid siis. Kel 6? 6 eurot tõid. Töötasu, 6 eurot. 6 eurot tõid. Aha! No aga ma ütlen sulle aadressi siis, kus tulla ka. Jah, ma tean, kui juba ütlesite. Kalevi 67. Mis asi? Kalevi 67. Kalevi, jah. Aga see, ole. Mis number on? Kuidas? Mis number? Viis, mis asi? Jah, see sama. Ava, kas te nalja teete mulle praegu või ma räägin päriselt Starmani Antsuga? Jah, on küll Starman Peetri. Kuidas? Starmani Peetriga.
Ei, minä olen se Andrew. Andrew rahti. Mä olen Andrew käy sinun leipikon tekemässä. No, missä olet Antsu siis? Andrew. Ja. Ja, Se on kyllä karhaisaa. Töötä vieksikö? Mä oon täällä aika salvesti tylsistä.